Chauffeur fe Njulbet kam leyele kam mi kam moof bo leyele reti a Njulbet o leya dene chauffeur fa faka sadax. Puus tadik foofi tena sadaxit ka a sadaxin xa taalibe xa tadaq. A fi'angaan geekik kaana njaambur, yaam a sikarum a njaambur a refu. O inooxanga bo yoɗaak no ƴiis ke roog a jema refitna, o layanga yee mbind leng, mbind tadik, mbi'an ta laq bitik ne, sax o ñamaak ole, sax o joon ole, ɗeetanaam o mbi naaga. Kaam lay ee o yoɗanga ƴiis ke roog a jema refitna, o lay ee mbind leng, mbind tadik, mbi'an ta laq bitik ne, sax o ñamaak, ɗeetanaam o maaga. Ku xewna kam bo xa cam, o jeg ole o rabid a gara o nan. Très bien. Nuun kan njamat kan mbuutatira saltigi fo andoona yee ka jaxasaa saate kaaga xeƴ i ndiiki. Maaga fadiidanga lay ka xati ten na xati fee kam a kay a maya roog a wetana jaf ta jef dama jaya fo yo ka lay fa lay o xooy o laya mandarga kaaga ref fa lay o xooy mi naaga na dug ka doon widim bo widim oxa wuqanaxama. O jegole de o ñaka bir yaama ye billahi walahi ngede o jego ñama ko xala xala dara ko ma ɓetak. Jaga wu rewna jega eliman. Ka xena nan gilo a soom leya fa nuun yaam ne xalifa général fe nuun. Mi waagamo go fete fak saltigi ngen o cooxta personnel a teɓale xaye fa xaye yok so buga meñ mo tawa ndefe saltigi kaaga waage ref e ca. Maaga sayanga yo ka toog a salmale. Mi lay um xoyola saax in. Te salmale ba felam lay ka toog tel. Ta te problème o leng waage na mi dara jaajo deɓo refu. Est-ce que a ñaananaam a xaƴaam fo ten. Fagla nuun e nuun Mbewul we mbaqaam o saltiki yaam saltiki fa xooxum ɓak saltiki o layma nuun geenu yo. Ga'a saltiki deg layima nuun o njalañ de. Saltiki deg a nananga ɓak saltiki cerum ka yoɗwayo. Te nan ɓakum saltiki ka yoɗwayo ndaa sabar layano meen. Yamaye no ken falaktika te ref yo ore na ne'el a gara saate of Yamaye or yaro na gara. Yamaye kam leyngo or yero le na gara saaxof ka nge na leyano de leyero me famta de ka leyo ka rokiida to ot le ka rokiida kam leyngo or yero le ka gane si'iida ndax saɗe fadiid ndax saɗe fadiid saaxe sa pafta o koor oxa saquna jega sibe o tew xa refna chef de port a ref pot a simel Diouf te ref fa roog a sufa to njaaƴo ndew o leŋ kulo an dumta njaaƴo nga xa diine njaaƴo nga xa diine barke Seexul Xadim a simel Diouf ba jaɓta ndokiido saaxo fa yaq no yaamaye tig a paftanga pafit saaxum a gara yaqiid saaxes um je'in um waagange ta tig um fokatin fa merci goorgoorluxi. Merci. Merci nu mbi'an ngoor. Nene o ga'a koy fak poids den xaga mi nangiro xicooyo. Mi um layanga oxu nan-gilwa nan-gilo oxene bug mo jik. Kaaga soom taxu um xoto micro lene refee pour um bugo lay. I. Waaw, dimbale ma ko mën a def rek. O câble ka yena ka ɗega de cipit. O dimlaam ta gartanaam câble, o gartanaam câble rek, câble rek o soxla ka jaga. Yokonel matan leya ka leer nañ xem mbata dak wi fa tey tamanga yo xem etana wo tewo xe ando naye Ndour a sime a sutu xat chrétien ka re u Ibrahima a tax ta sutu chrétien a divertir na te waaye ande kana soɓan ta de. Téléphone la. Ina refan sako yeng um leyangango yengo layo 5 du matin o de a tudala ka refan nda yaal xooxo a damtangan ta ref Ndiaye a sime, Ndiaye a sime ha bo ma pano xam lay ngay tam fi dako fi dako fi ñoxora fo ten mo lay ka ref waye der so da nu ngeen wa ngeero te nu ngeen wa ngeero te faax ke o ɗeetangan bo ɗeetin a fi'a i mbaqeren jege a ɗoon faxayo ka xot ko fi'a bak baxit jeg te oyola ten ka yirfel na caka yirfel no xaalis. Ha tawa mboyen a mboyen mboyen a tugaar i etanamo étudiant den etanamo étudiant den ngasirna kam université japuna ujtu etanamo étudiant ngasirna kam den kam université jafula mujtu o ɗeetan bo ɗeetino titimo hey sena sime ka ndefo a mboyen ka ndefo mena nango o ɗeetanga kam armée ne mbaat gendarmerie na jegay caporal na gen na te kam imam ka jegay xawma lan dana xadafi xawma lan keke koy kam bugo leya nuun ne général de division o genu meke Salfagne tubaab andeeru na it nanano o ɗeɓandoxom ɗeɓo duluñ a lay ne ñofu den a dire in xam lay nge xamalen lay na yo a soɓanga la seulement tik a fadaka kiima nuun a jeganga mene bo mban Fangoy a ngatanga meen o kiin te jona sime a ngayoxem te jona sime Serigne Senghor ngat noon no ten a watangam jax o kiin fop ken ngeɗan a nees. Waagim tig jegim tig na koy ŋaɗakam kam genu meke kam o xoyo leke yaaga kam gar mene mben taxamoyo a leyaame rokkiro kam me mi janca bo rok kam fe jeg ka ley'uma men tarang dang a geenu bo xaye o jolaga simnaxam adna kulo fo mo nana o jolaga numtiidaxam xaye gijaam men no xoyo laaga bo xaye mbaas o numtuwiid men kam sum coow le te a ngayoxem te yaa maye nangam fa nangam yaa maye mino bo fogoy ndikoy ka jeg ka jaxlandaxama soom to kam saate fe nuun ka jeg ka jaxlandaxama soom kam saate fe ga'a saltiki mofatanga ba xa saltiki fa ngedum naq yoqu kam bugo laya nuun ne in saltiki ke i nanga ƴaxra kam in kon i mbaage nga naq we kanu ngar ka o kiino kiin a lay ke refna kam xoox le wo cooxin wiin we da ngaan tige jege boos o yaal xam-xam fo xena tapale a ka refe leŋ. Mi Njaay kam lay kam ko leya wiin we nanam paɗangam coxo ke des ta lay ndaa leŋ soom ten jaxlandaxamo étudiant le andoona yee oxey gatiida kam a ngooxen ndaa kam kam mbina koy pana ka ndeɗena fa nde pana naxik to kam ɗeetin bata go yoxuma ngidale ngala faaxa te to faya sibe nargilooyo rek korte kam leynuyo étudiant la to o ɗeetangan buntu mbinden o ɗeetanga bo buntu mbinden a ndima tooro bo a ndima kangara ndaa kangara kam a jatagan so kam bug nuun waaga andoona yee pana ka kam ga a ɗeeta ɗeet pana ka xupe pana naxik to kam leya nuun ne yo'uma ngida le ngala faaxa te Ya may ka to xene ina selbe a gen kam a ngayoxem anim simongolum de nda selbe gon le kela leyma selbe lewu a kon jaga bari fop tolam ya selbe kam moof bo nan te auto le ka ɓisid o ɓiyoxe ya selbe a xutnin men grand place fe mene and naye mene boutique na refu mais a ɓisale garer a ta futnin o dalole futnel maaga te o ɓiy ya selbe yo ye fadin ma kam lamit te leyme um leye o xene xa kene te leyame o xene te ɓiy ya selbe yo ya selbe koy andim mete genit na kama ngayoxe nda ya fa jeg leer me waag maaga bilay fagun maak soom a jegu bak barke faapes fagun maak rek a jegu bak fagun maak o xon ne a nuun fagun maak rek a jegu bak ya ba gar koy ya ba gar ya ba gar mi leyanga maaga ka njul be saate fe kay ɗiɗi tupa kay upin kam saate fe ya ba jeg mais kam bug koy i ngadooxin yaam o ga'anga tig ko gadooxan To ino fa qooxood in way mbuga ngeefel na xa caaxaan to ka ta fad ke na ɓalga kam in to refe ndigil a suteex i leyranga ndigil rek kam in neke im leya ley fa nuun neke o sus faap ma jaamel a jega saltige fe cooɗena o njamo ɓisiidin kam o langole ka naqa yaay um a naqa faap a naqa den ya faap ma jaamel Fati Pamba Kej. Ndikoy ka jeg ka jaxlandaxama soom to kam saate fe nuun ka jeg ka jaxlandaxama soom kam saate fe ga'a saltiki moofatanga ba xasa saltiki fa ngedum naq yoqu kam bugo laya nuun ne in saltiki ke i nanga ƴaxra kam in kon i mbaage nga naq we ka nu ngar ka o kiin o kiin a lay ke refna kam xoox le wo cooxin wiin we da ngaan tige jege boos o yaal xam-xam fo xena tapale a ka refe leŋ. Mi Njaay kam lay kam ko leya wiin we nanam paɗangam coxo kedes ta ley ndaa leŋ soom ten jaxlandaxamo étudiant le andoona yee oxey gatiida kam a ngooxen ndaa kam mbina koy pana ka ndeɗena fa nde pana naxik to kam ɗeetin bata go yoxuma ngida lenga la faaxa te to faya sibe nan gilooyo rek korte kam leye nuyo étudiant la to o ɗeetangan buntu mbinden o ɗeetanga bo buntu mbinden a ndima tooro bo a ndima kangara ndaa kangara ka mbaƴa tadak so kam bug nuun waaga andoona yee pana ka kam ga a ɗeeta ɗeet pana ka ngupe pana naxik to kam leya nuun ne yo'uma ngida lenga la faaxa te mi saate fe kay ɗiɗi tupa kay ufin kam saate fe he ba jeg mais kam bug koy i ngadooxin yaam o ga'anga tig ko gadooxan. Baba Faki Pambake.